Дауд-пайхамар волчуьнга, Делера салам-маршалла хилла цунна, цхьа зуда еана хиллера, цо элира: «ХӀай Делан пайхамар, хьан Дела зулам деш ву я нийсо еш ву?» – аьлла. Дауд-пайхамара элира, Делера салам-маршалла хилла цунна: «ХӀай зуда, варийлахь, ма алалахь иштта хӀума, АллахӀ Дела тӀех нийсо еш ву хьуна, цхьанний зулам деш вац хьуна АллахӀ Дела, хьайн дийцар дийцахь, хӀун хилла хьуна?» – аьлла. Оцу зудчо элира: «ХӀай Делан пайхамар, йисина Ӏаш зуда ю ша, бо бераш а кхобуш Ӏаш ю ша. Шен куьйга тег йолуш йолчу хӀуманашца царна рицкъа а латтош, уьш базарахь йохка а юхкуш лелаш ю ша. Селхана, ша тег йолуш йолу хӀуманаш цӀен бехчалган юккъе а хьарчийна, уьш йохка йоьдуш цхьа тамашийна олхазар деана, шен куьйгара яьккхина и бехчалг дӀаяьхьира цо, цу юкъахь ша тег хӀуманаш яра, берашна дан хӀума а доцуш йисина ша», – аьлла. И бохуш дуьйцуш Ӏаш йолуш Дауд-пайхамаре неӀ туьйхира. Цо элира: «Мила ву, чу вола», – аьлла. ТӀаьхье хьалхе 10 къонах чоьхьавелира, хӀоранна керахь цхьацца 100 динар долуш. Цара элира: «ХӀай Дауд-пайхамар, догӀучарна дӀадекъахьа хӀара ахча», – аьлла. Цецваьлла Дауд-пайхамара элира, Делера салам-маршалла хилла цунна: «Ма тамашийна болх бу-кх, шу дахкар», – аьлла. «Дийцийша шайн дийцар», – аьлла. Цара элира: «ХӀай Дауд-пайхамар, хӀорда тӀехь дара шаьш, хӀурда кеман тӀехь дара шаьш. ХӀорд ловза а баьлла, и хӀурда кема кагделла, буха доьлхуш дара шаьш. Оцу хьолехь шаьш холчухӀиттина а долуш, цхьа тамашийна олхазар тӀехула долуш дара. Цо шен багара цӀен бехчалг кхоьссира шайн хӀурда кеман тӀе. И бехчалг хьаесча, цу юкъахь тӀаргӀах тег хӀуманаш яра. Шаьш оцу йоьхначу меттиге чу а теӀийна, и бехчалгаш бахьана долуш хьалхадевлира шаьш оцу балех, шаьш чӀагӀо йинера: „ХӀокху балех вай хьалхадовлахь, цхьацца 100 динар сагӀина доькъур ма ду вай“, – аьлла. ХӀай Дауд-пайхамар, дӀадекъахьа хӀара ахча», – аьлла. Дауд-пайхамар, Делера салам-маршалла хилла цунна, оцу зудчуьнга дӀа а хьаьжна, элира: «ХӀай зуда, хьаэца хӀара 100 динар, хьайн доьзалшна хьовзаде ахь. Ахь тег йолуш йолу хӀуманаш АллахӀ Дела хӀурда тӀехь, латта тӀехь цаьрца йохка-эцар лелош ву хьуна», – аьлла.